السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا. Alhamdulillah, Allah pakor beca beci cúkuriya, aijja añárar Rohingya koum ókkolla beca beci ekkán kúcir mouka, beca beci ekkán asé, añárattún kúci ónor ekkán asé, yián ekkán asé, añárar ekkán boro ekkán mojlis ibá. Aijja añárar Rohingya koum ókkolor fuaindor bútore yó kempor mazé e fua, onora sailó, ibá uggwá nobosóijja fua, e nobosóijja fua ibáye ehón añárar mojlisor mazé goto háliya lóti Kurane Pakore cúru gorí óre, ailla lóti ehón fura Kuranor cóbina gulai, fura Kuran Córifore hótom gorí óre, dhoóñr dhoóñr huffaz ókkol, alem ókkolor mojlisor mazé e Kuran ibáre hótom gorí óre, nobosóijja fua ibá háfeze Kuran óiyore kempor mazé aijja onorar murti asé, añárar murti házir óiye. Añárar Rohingya koum ókkolla beca beci ekkán kúcir mouka. Ibá asé fua Baggunar háfez Hefzur Rahmanor fua, Muhammod Hubaib, háfez Muhammod Hubaib. Nobosóijja fua ibá, ibá Kuranor de asé háfez óiye de, alhamdulillah, 1.5 bosóror bútore. E fua beca beci de asé ekkán añárar koumottún fokór gorónor hotá, beca beci kúci ónor de asé ekkán ehsas gorónor hotá. Añárar kempor bútore yó, añárar ulama ókkole, añárar Rohingya koumor bái beradar ókkole ei din Islamor hédmot gorédde, masajid madares ókkol, héndilla de asé hefzhána ókkol kaim gorí óre, Islam dórmore baki rakíbolla kucíc gorédde, yián de asé, onora beggúnottún duniyait ze honó zagar mazé añárar Rohingya koum ókkol asó, ítarattú yián fokór gorón sa, onorattún de asé jane male ei din Islamor hefazot gorón, yián fottí uggwá musolmanor morot maiyafuar zimma. Aijja de asé uggwá fura fua, ibáye 9 bosóror bade Kuran hefzo goijjé de, yián añárattún beggúnottú de asé fuawalla dua gorón sa, ze zettúror mazé asó, onora de asé jane male modot gorón sa, muúmikká añárar nosol ókkol héndilla de asé uçíbolla, añárar fuain ókkol de asé héndilla Kuranor héndilla de asé háfez boni, e dinor hádem bonibolla, e Kuranor de asé hádem bonibolla, koumor millotor hédmot goríbolla, añárar nosol ókkol, aiyédde nosol ókkolore añárattún de asé tulíyore, ítarare de asé toiyar gorón sa, ítarare hóusala afzai gorón sa, ítarar himmot afzai gorón sa. Ibá aijja de asé e Kutub Alomor, e Camp 7, TV Tower-or dháke Madrasa Eshaatul Ulumor de asé, hefzhánattún de asé uggwá fare goiyé de uggwá fua, ibá de asé Baggunar, de asé ki nam, Háfez Hefzur Rahman sábor fua yián, Háfez Muhammod Hubaib. Te fua de asé, yar tarikor mazé, aijja Julair 9 tarik, yar mazé asé añárar mojlisor mazé fura Kuranor cóbina funaiyóre, fura Kuranore hótom goríyore, añára dua goríyore, ehón añára mojlisore hótom gorí dir. Añára yó beca beci kúci zahir gorí, añára duniyair musolman bái ókkol, hás gorí añárar Rohingya koum ókkol duniyair mazé honó zagat asó, onorare yó de asé ekkán kúckobori zanaibolla, añára kúci óiyore, onorare yó ekkán kúckobori zanaibolla buliyore, onora dua goríbolla, onora ekkán de asé himmot dibolla, añárar nosol ókkolore héndilla Kuranor hádisor hamel banaibolla, alem banaibolla. Te de asé, onorattún de asé towajju táke de óile, onorattú fikir táke de óile, onorattú jozba táke de óile, incállah añárar koum, añárar duniyaittú azi no faribó, añárar koumottún Islam dórmo hótom ói no faribó. Añára aijja, añárar átor mazé Islam dórmo yián amanot, añárar aba ajdad ókkole hefazot gorí raikké, añárar háyat zatte zedún asé, hétodún foijjonto morte dom, ei din Islamor hefazot gora, din Islamor hédmot gora, Kuran hádisor hédmot gora, añárar nosol ókkolore e Kuranor háfez bana, dinor alem bana, córiyot Islamiyar ulume dinor alem bana, yián fottí zonor zimma, fottí zonor de asé, yián ekkán daitto. Eggúa alem bonon, yián fura ekkán kobilalla no, fura ekkán mulukolla no, ekkán de asé mahallalla no, ekkán decólla no, fura alomor, e duniyailla yó ibá alem, e duniyailla yó moklukolla nofa nafe, nofa bonoiya, moutor baad buri giyé de ítaralla yó nofa ki, kiyólla ibáye duniyair mazé yó de asé duniyait asé de hínolla yó dua gorér, ibáye de asé moutor mori giyé de murda ókkolla yó dua gorér, dua goríbo incállah. Allah taala añárar koumore dinor de asé Kuranor hádisor hédmot goríbolla beggúnore kobul gorí louk. Añárar de asé fuaware yó Allah taala ze Kuranor háfez banaiyé, muúmikká endilla de asé Kuranor hádisor hé de asé dhoóñr muháddis banai, dinor koumor millotor hédmot goríbolla kobul gorí louk. Amin. Rohingya koum báiyaindóre e hotán kúckobori fúnair, onoráttu de asé kúci ónsa, onoráttu de asé héndilla, yián dor nizor fuainsaindóre héndilla goríyore, héndilla de asé háfez banaibólla, alem banaibólla, hé jozba foida ónsa, incállah hínor bodola Allah taala tuáñrare duniyar maze nosib goríbo, ahératot nosib goríbo. Allah añára beggúnore din Islamor hádim banai duniyat zaibolla toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.